vain adüna. Ich sun ün chi's muossa la via culla glüm. Ün donatur ho però surdo a la Lia Rumentscha ün schec da passa 50 milliuns francs. E be grazcha a quista persuna ho nossa bella lingua dals babuns survivia. Uschè s'ho pudia mantgnair il rumentsch e culla nouva ledscha da nos signuredi al sgürer pel futur. A Schuoz discuorran tuots il rumentsch puter, noss'unica lingua ufficiela. A scoula emi encha singulas lecziuns da tudas-ch ed inglais. Per da quels cul chül indoro e la buorsa cun marenghins es que modern ed en vogue da fer vacanzas a Schuoz e da frequenter ün cuors da la lingua rumentscha. Que es eir il motiv cha divers benestants in tuot las parts dal muond sem discuorrer rumentsch. Uschè sco eir cun mia bun ami Al-Subadar Mumbarosi da la Saudi Arabia. El vain minch'an per duos mais co a Schuoz e baderla rumantsch cun s-chet puter. L'autur es capabel da mantgnair üna tscherta tensiun dal cumanzamaint fin a la fin. Il text es divertent in lingua e cuntgnü ed ha üna structura ponderada. E vain adüna. Ich sun ün chi's muossa la via.